jelék-jelék kéné manah gelahé dini. Asan-asanan gelah sing jengé pajalan gelah tulak-walik ka jagat Bengkulu. Bisa magending. Wah, mau nanya kamu gending. Bagong, Bagong, protes nonton nih. Nah, nah, ngoyong dan suka lah mati. Kalau begitu ya mepet. Ada yang bawa kita kan. Sané seken mengabdi buat Gianyar. Pokokné aman dua périodé. Ampunang malih Bapak sangsaya. Jangan ke mana-mana, tonton terus di Dewata Bali Channel. Jangan lupa like, comment, and subscribe. See you next video. Vlogger. Yeay. Masuk. Rada siap, rada nah. Ayo, nak suwung ternyata ramé penonton. Kalau lingahan semono, berpikir baru. Sret, ujung ayah di Seronggo. Dija dalem. Takon dajo, di gardu ngaung par. Das kak menék gardu. Menék gardu ngaung berpikir untung dua gis. Kasih dua bongkol gardu menék. Anak dek lah san dewa jangkit apa bekal buang. Ang bikin gardu. Ternyata penonton ramé kok, puluh petang ngopi. Nah, kéné sebenarnya kita penonton ramé penonton iki. Tongos pas lingah. Angkala bedik nah. Mara lingangan setiap kada pangbrek kada alon-alon nih. Kada semua. Ah, banyak mati genap nih, mati. Mau lingah semua. Yang di bulan lu mati bawa gelat. Semua jadi lah makapling. Hebat nih. Sing ada PKK désa balik. Berpikir. Rata penonton onya anak lenjoh nih. Onya anak-anak. Ramé yang pelalian kan drama. Jatuh drama ini. Yang berpikir nih, Gel. Dia nanti ini sadang aja nih, Gel, lah. Aduh, penonton itu, Bu. Banding ini lapak. Yang penting kan beda, kadang suka balik sengkian. Yang penting mang ayah. Kamu keluar hidup. Ngalih utang ayah segar makelo hidup. Bandingin, balik aja liu nasi cah mati, pocol masuk. Yang penting bedik, yang penting sekegong tadi melengkap. Niki perbekel dué. Ini bagus nih bekel dué tuh. Cuman yang sing ngerti apa pusing otak sing boneng lah-lah. Yang dia kan gondrong-gondrong, metampan lian. Bisa kéné keadaanné. Sing san maan vitamin. Orin kurang biang bawa vitamin banyak tumbuh. Yang dia kan gondrong. Sing sama tuh nih otak bedah. Juang kurangnya. Mara teka lagi ngigel, lagi ngigel. Dadi MC. Bang honor buat sikat kuran. Yang sing bang kuran pada bang meni. Paksa. Ih, aduh, sa. Aduh, lemu bengkon, sa. Iya, oleh, ada aneh. Ingat, usah ambil yang rami, nonton. Sing nonton rami, pergi no, rami, mantap. maksud. Uling mara nengok nak magamel, ci mara pesu buin ngigel bangka saka gong énggal. Bayang mengasuh saka gong apa. Oh. Apa lu? Wah, ramé. Ramé jani. Tawang ta. Lian lulu paling penonton. Dini cang ngigel paling ramé penontoné. Ah, cuma cap penontoné tetelu. Ini cap Honda, cap Yamaha, cap Suzuki. Kéto ramé penontoné dini. Sorry, Pak Man. Yan ci, kéné nak ya. Yan ci ngalih penonton mah ya pengayah. Ngayah. Yan ngayah énggal maan suargan. Tuh bilang itu plus banci. Langsung maan suargan ya. Bisa tuh. Udah ngini bah. Aja namanya mur. Jangan berpikir no. Uling kangin ke kauh ni jeg semua koné. Jangan kata alun-alun. Pinah alun-alun Gianyar. Tumbén jani cang nangkil mai mapakaian adat. Ajak Déwa Léglég, biasané ngaba kompét, apa namanya, macelana péndék, masepatu, misi kopiah. Itu arena. Itu, itu. Cang ada kesiapan orang, cang orang mara pesu. Cang mara pesu, pikir cang, yan jumah cang anggon ngulung bangké, tiga anggon, oh, tiga. Anggon ngulung bangké, biasanya anggon ngigel, nah. Lén kemajuan seronggo. Wih, cang bangga ditu. Bangga. Begitu sejuk dan amanné désa ini. Aman ini pasti. Apa ben ada Pak Turis, ini jelas Pak Turis. Nu segar nu. Pak Turis né uli Jeddah. Uli lebih ragané. Sing né uli Eropa. Pak Turis kan uli Eropa. Rényo ira apa nyén sawangnya. Cang tetelu lah di Pura Bekel ini. Nyén, nyén. Sik malu gongé. Ané patuh lag-lag tadi cang. Gong nyén, gong Udayana. Ah, gong Universitas Udayana. Nah, segitu nak bo pico. Yang kedua, nyén ben. Yan Landung. Ini taruh koko to. Ajak cang pidan upacara di jenana. Nyelu. Di mana ya, di lapangan Gianyar tuh. Di alun-alun. Oh, siap gerak. Tuh, lu perlu tuh kau. Jelema ya tuh. Jelema so. Apa nih jelema sing engké? Ah, yang penting jelema landung sing engké endep sing engké. Tapi ganteng. Maju jalan, kadén kena ulun saup jam. Maju jalan cekik, nyerenet, ya, ternyata karena tegang itu. Ané nomor telu, Hah? Nyoman. Nyoman Triasa. Ya, di antara ada telu, tuh, ini paling bagus, tuh. Bagus dong, sing sedang, yo. Bagus, guys. Tetapi né dadua tuh bagus liu. Né lagi, guys. Gitu. Angkal anggo perbekel kan lah bagus. Cang dikurang ke anggo kan cang bagus. Bagus, karena hiburan, semua baung bagus sih, cara céléng yang cang di kanan sih pada bagus. Ni jelema mara meremehkan makhluk hidup padahal. Tadi kata malah anu penting céléng bandingin ci. Tadi kata coba ci mikir, muni gedean karya sana céléng ijo le ci nas, anggon gak tegeh nas ci anggon. Yén nas jelema ada anu, anggon itu. Oh. Karya to utamaning utama. Ijo ale nas jelema anggon tadi tegeh cing. Tuh, bos sing ada. Panitia peman melapor. Karya utamaning utama harus nampa jelema sing ada nyak. Mayadnya sing ada caci. Yo. Iya, jadi, alit-alit akhir sini. Karena niki sejahtera dan aman. Sing selem-selem badan sing nu ni. Sing. Berdua maro. Khusus, khusus paksa selem-selem poleng. Khusus niki. Apa singkatannya aman? Sing ada nak jawab. Nah, ben asa tali. Udah susuk rokok, Mas. Susuk tau juga anjor. Wis cang lah, tuh. Ya, Dek, nyén nawang singkat aman. Ya, sini, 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 sini. Upah bedik. Nang banci juta magarang tuh, Bo. Apa mulu sing nawang, anak? Nawang. Ya, kenapa? Mula ibu-ibu, mula kangkang, bang jepon lagi pindo. Nambah, nambah. Berarti kan lobo dah. Ibu kades dia lagi. Weh, bocor bisa ke sana. Sing bani nah. Sing bani nah. Hah? Sing bani nah. Karena jejak kencang. Sing gitu, sing ada ya, ada wayah. Oh, wayah. Banding kena sengkar ada oyong jumah. Oh, gitu saja. Nah, probengkala liun medegol tanpa tali. Tapi bahaya. Adi bahaya. Yén sengkar jumah. Ané sing ka pura udah jejajah. Dona ngecek penonton, nah. Aduh. Nak tuh penonton masih. Oh, ya, barak main jam tuh penonton masih. Barak kemur penonton masih. Jani, cina udah itu cin lincar nih, bang, dalam sarung. Sing, iraga bangga memadakan ini di Karang. Karang Tanggul. Karang Tanggul, cara sab judul baru. Baru. Kadang kena Karang Kepatihan. Sana cuma di bulan tuh Karang Kuang kan. Gitu. Kuang lemo. Weh, sing ada apa? Sing nyidang ngomong. Tuh ngomong. Karena udah ditelun dia serap, makanya sidang ngomong ya tadi. Dengan soal sing menghormati Bapak Perbekel Nyoman. Saya nggak mau menghormat Pak Perbekel, Cio. Ini maksudnya menghormat Pak Bupati. Bupati. Ngai drama, ore pura Perbekel. Sing mau udah karena nangah. Sing ini lagi. Bapak cang uli nomor 5. Satu, cang menghormati Pak Nyoman. Nyoman. Ini nomor 4, cang menghormati Pak Torres. Ini nomor 3, cang menghormati Pak Agung. Adi kecas kecoh. Yang nomor 2, cang menghormati Mbok PLT. Yang nomor 1 mana jauh? Iya. Cang menghormati Pak Bupati sebagai Panglima Jenderal, cang gitu. Oh. Sekarang dia caklok kok. Cang bang ngoyong, cang itu ngoyong bener nih, cuma itu ngoyong di muka aja lu. Itu di kalangan cang bingung, cang ngoyong. Tadi tukang tenong. Iraga jadi mai nak ngibur ada no. Ukasnya kan gaya anak awake lagu, Bu. Hah? Lagu Gianyar Berjaya ada, kayaknya masih mana lah. Lagu Gianyar Ramando Priodo tuh. Oh, kan lagu orang tuh. Nah, coba nah lu, Cia. Cang Lurian. Semeton Gianyar, tole loleng, cece loleng, ce cuna curerong, curerong, ci mati, ci aso. Semeton Gianyar sareng sami. Pung, pung. Ngiring mangkin sikiang kayune. Memilih pemimpin sane mabukti, sane segen mengabdi buat Gianyar. Sekadi sinongane nyawatan. Yen inemas ija ejang ya tetep emas. Sekadi Bapak Agus Mahayasa, sane segen mengabdi buat Gianyar. Pokokne aman dua periode. Ampunang malih Bapak sangsaya. Cung, cung. Sebagai masyarakat Seronggo, tuah Bapak ne dadi pilihan pasti. Ijo sih aku Bapak ne dadi idaman ati. Nah. Kurang nang idam ado gitu. Langah-langah tawa. Ya tawa judul lagi. Coba dija ngalih bumi sesuai ini man bantuan. Mana? Oh. Iya. Boleh gua mana? Orang mana? Yang cuma ke badan bangkong man bantuan. Bantuan. Karena aman pul. Bocah percaya survei itu. Apa? Semua masyarakat buruan, badan celeng, badan bangkong, man bantuan, ngelidik dari BRI, ngelidik dari BPT, ngelidik dari BPR. Sing, tahu gitu. Apa benar? Benar. Dia berpikir liu. Lepas. Jani sing nyenang kewah si lapis, oh. Ada tahu. Bank daerah mau tanya, pis. Mau tanya. Yang tanyain pis sing banyilih tadi. Bawa perlu dukaan tu. Apa? Yang bikin yoga tu. Apa makan overload? Liwat. Liwat. Liwatin SK. Yen liwatan berarti liu nang pai pis dah. Pak Yoga dini asa bareng. Ini, cek, ini. Dua gong, cek. Dua gong, dak kawan mau tajan di dalam Seronggo, weh. Bangko, san. Keke maksud ci kal ngalih dua gong, ya. Orang pesu, petang bumi. Ini kan pakai ci dua gong Wayan, apa dua gong Made? Gong Wayan. Oh, dua gong Wayan, Mas. Raris. Ini maro calon DPR kanggo nih. Gambarnya. Ini maro botoh wayah. Bangkiang kan Bandung. Ibu-ibu, bapak-bapak, uning judul tari niki. Gajah Taruh. Niki ampun tari kreasi baru berjudul Tari Gajah Taruh. Napi mawinan Gajah Taruh? Uli di batis. Karena penari ini cara gajah cokor. Cingak, cingak. Persis kan? Taruh sikil gajah. Harus sikil bahasa. Sing udah raja anti cacat. Nak sekon tuh. Sama raja. Ya ci anggon raja, gelah bapak ci. Panak naik. Bungut ci ya, begitu. Iya. Bungut ci ya, tukang bapak. Adi bungut bo pragat masalah. Adi cak dua ke ci ngomong, cak besuk. Ada yang kita sing besuk dan barat dong ya. Nah, nah, nah. Nah, nah, dua, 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 mungkin. Sekarang nenek. Eh, niki ampun panak Yudana, weh. Sing. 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 Sing, sing panak Yudana kan bawa almarhum. Ini apa panak? Bawa mati, dong lu. Niki mekiri almarhum. Kan patuh, patuh, patuh. Yang mati ya, ini jadi matajan lot nih. Anu, udah kalah lu ini. Nah. Marah sang uya itu sih. Tadi kata. Mara cang ngenceh, udah rama bocor itu. Dia udah nguyak ditu, dia nak mau balik ditu, udah ke dini. Mara orang ya, yang aku sang aja nih kau. Ada om nonton di dulu. Ini apa? Iraga kene bawa pedang-pedang matajan sedang lagi nunggu. Kalah aku pedang-pedang, jadi telah aku sengke cara. Kau mi yakin pes ben. Kowe mau bungut cek pinang. Ah, pinang. Ini cara pinang lebih. Maro man pico di jeruan man pico ayam goreng. Ayam goreng maksud apa? Ayam goreng kombinasi pinang. Sekan nih ya, terus ngomong pinang nih kene. Boleh. Eh, oke, oke, pinang. Ini nak penghasil utama masyarakat lebih itu pinang. Pinang. Jangan ina pas orang yang penting dia bisa hidup. Sing nak naran bungut sing buane pinang. Berarti ini cara yang bungut dia mau pinang, di lebih suud bang nego, nego dia usah bungut dia bagi pinang. Sing nak. Nego larang ada. Bang aja masyarakat bang lebih. Bakso bangun bawa aduk pinang aduk bang. Bungut sing cara pinang dongkol. Aduh, pasti bukan benci, gigi-gigi benci, orang. Gigi benci. Sing ada meka di belakang. Bingung yang mana nih? Sampunan bingung tuh. Ibu ijan nih kalau tane. Sing lapis yang matajan deh. Aduh lah ibu. Ada ibu nih. Ada ibu, ada ibu, ada ibu. Bro, dia ada ibu, dia malu, dia bapak matajan. Sudah ada ibu. Langsung. Ada ibu, ada ibu. Bilang dina kunang lawas. Kawawa ikang rat. Apan sida kasayan ikang bapa nahan prayojan. Dini lantas déwék nyat pada di bumi Karang Tanggung. Ngiring lantas sapamargin Ida Dwagung Istri. Ida sané sampun subaos, sampun raris ngwénten pamargi. Madué Ida Putra sawiji. Kéwala rangsang-rangsangan. Tuwuné mawinan sing sida kadi rasa i déwék. Papan yén ten i déwék ni mula nyat pada ngabih napengan pamargin Ida yén kénkén kapian daging bumi. Yén raos lantas jani, Ada keduta ke muka barang kepatihan, pang sida kena bena. Nangkil dina jani, mirib ada baos ané mabuat. Ané patut katiba kapin déwék, paling melah sayagan déwéké, bakal nangkil Ida Déwa Agung. Lugra, lugra, matur sisip titiang Ratu Déwa Agung Lingsir. Dados sakadi pranagata pisan Palungguh Cokor Déwa. Ngwéntenang pinaka ngwangsitan sikian titiang. Irika ring karang kepatihan mangda sida nangkil rahina sané mangkin. Menawi wénten bebaosan sané mabuat, sané patut katiba ring déwék titiang, durus, durus Palungguh Cokor Déwa mawecana. Paman. Tiang Ratu. Paman Agung anaké buka Paman. Paman kadén suba nawang. Paman mula pinaka pangapih gelah ané utama ada ring dini. Sawiréh jani dot anaké buka gelah lakar mula rasa raja. Itulah kuat panjaké dini pamekas di dalam tanah. Dot mawinan anaké buka gelah saget pranagata nawang. Pamitan lugra titiang Ratu Déwa Agung. Yén kadi amangkin té, panjak-panjak Palungguh Cokor Déwa makasami. Tan wénten sané purun ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Bakti panjak sami ring Palungguh Cokor Déwa. Duaning pamargin Palungguh Cokor Déwa ngénterang pradana sampun madaging pinaka sih dana punya sami sampun margi. Anaké buka sanget basanget ngaju mabuat linggih gelah. Jelé melah adané gelah dini. Tuah paman. Suksmang gelah yén buat pangubaktin paman. Ri sasukan Ida Beli Agung ninggal anaké buka gelah. Ngeraga lantas gelah ngajegang jagat. Sakéwala to suba ané teges kayun gelah olih miteketin paman. Menangsan yang ngénter panjak. Dan ngedulian paman ngemang contoh ané tan rahayu, ngemang contoh ané sing beneh, makawinan panjak gelahé kangin kauh lantas melasah. Cemer penadian kudiné, dijejang linggih gelah paman. Apa buin lantas? Paman nawang. Gelah-gelah putra sinunggal. Iya cening bagus. Paman suka kaya nawang. Yén kéto dogén gegaduhan iya. Lakar ngentosin linggih gelah. Paman patutné bisa mapaluatur kenokan gelah. Serahina cening, jak ragan matajen. Ragan maju lali dogén, sing taén yén mlajahang paukodan. Yén sing julu cenik lakar mlajah, buin pidan yén buin cenik mlajah. Paman menang-menang angkuh ya, Paman. Inggih. Yén kadi asapunika, serahina sampun titiang ikat kala titiang nangkil Ida Déwa Agung. Sampun titiang mapaumbu, mangda digelis Ida mataki-taki duaning tan wénten malih sané pacang. Ibu, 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 ibu. Paman. Ya. Kéné kadi rasa bagus sokan gelah ija gelah ngaliang deh. Ayo, Ibu, aja. Ibu itu gede kok, itu bagus. Moyong malu nih. Moyong malu Déwa ya pis, pis dogén tak. Ya, itu yang bersalah. Paman. Yang dua orang. Pokoknya sokan gelah aja kéné ibuhné tawang Paman. Uling toilet terus minum nasi dia nah. Akalnya kéné ibuhné sokan gelah. Ayo, nasi ibu. Besok terus uling toilet tuh kéné nah. Lu gedé lu nasi lagi menyunyu. Kéné nasi ibu terus begitu. Jadi yang mau kita ibu, nah ibu. Begitu mulia. Oh, mau masak. Ada pun ramai. Paman. Palungguh Cokor Déwa sampun duur mangkin nyalip ring panjak-panjak dué, sampun mabaos kadi sapunika. bersih. Tapi air susu ibu tuh. Ayo, Dwagung berhubung tuh alih ASI. Cang alih ASI kan. Bukan gelah jani sing ngalih ASI. Pidan mana ngalih ASI. Pakai asu alih. Sing, jadi nyelek-nyelek yang kayak kawan. Sing bisu nyok, sing bisu ya. Apa sing bisu ya? Nyonyo ibu, eh. Saja. Ya, boleh keluar jenenge dong. Ada nak alit nakal. Cokor Dewa sampun anu nangkin. Ampun, langsung sesapa. Ulah malu, malu sesapa. Nyonyo ibu, eh, bagus. Enggak mau dagang sing bagus. Dagang alit. Budi Wio dong, budi bener, pasti gelah. Yén wantah kakak atur palungguh titiang. Duaning Palungguh Cokor Dewa sampun anggon pamekit. Ida Ibu sampun sayan lingsir, sané patut ngentos redi linggih Ida Dwagung wantah Palungguh Cokor Dewa. Kénkén cara atur pangapit, Ibu sampun lingsir nih. Nyén buin daftar orang Ibu ngajak yang gagah ini. Ibu tenang aja, apa tajam ya? Ayo, masih jalan, Bu. Tidak kembali ini, bukan, ya? Nah, apa orang yang makin aja? Iya. Makin aja, kalau dari ibu, lo nak ngasih ibu kena kemen, kok gedé ngasih. Kemai Déwa baca Cina, alih nama. Sing, gua ya ibu, saya jangkut ini. Semua nyangkut ibu tuh. Bangnya apa, Paman Agung, bang nyangkut ibu. Udah, Paman Agung, Ben. Semua di Déwa gitu, gua kerja berdua. Kan tadi lu siram aja ibu. Jani, Cina. Saget ada anak istri di Setuayu, ané demen di Déwa. Ya, itu budi. Coba ajar dia, ya. Kok bajang sobo tuh? Gitu. Yén wantah kakak atur titiang atur. Sing dadi beli. Apa beli? Kurang sing dadi beli. Dados. Aduh. Wéh, kadadi sang ngawur rat, kal isiang gumi, udah kurang beli. Alih anak luh istri ané mau nama, alih. Sida nampingin linggih ceningé. Yén kéné cening pepangin kau. Tapi ya buin ngajak nang los. Senang, senang, lega. Apa beli? Muga mudah-mudahan senang saya. Kesugihan pang sing janda, janda. Nah, gitu. Biangé kan janda. Waktu bikin ngelar rapi, cek biangé juang langsung. Sing tega kesugihané. Cek jodoh kesugihané. Ini. Ya. Awak cing ngomong. Ibu ni juang, ibu ni juang. Paman Agung udah mana, Cing? Paman Agung, Om Ibre. Eh, tadi cuma kang lah gitu. Oh, sampai. Tapi kami mau danau. Sebenarnya sisi mawang. Iya, nunduk pipis, doi Déwa semandang saya. Mula tuah Déwa nggih putran Ibu Sinunggal, nggih, wénten, Bang. Makejang arta brana mas pipis sané ada di puri, mula kami ujugin kayun Déwa. Sampun istri mai, ada bangunan Ibu cucu, gitu. Oh, ya, betul, Ibu. Nggih. Baik, kemang. Gampang. Alih. Di mana satu, aku tuh alih. Sing. Mau aja. Di Serangga Kelod. Oh, Serangga Kelod, ya, nggih. Oh. Suwun pun tuh cai benjol, yén suba siaga makin apun. Nggih. Wadah siaga itu. Nggih. Oh, dulu, dulu. Nah, yang gitu. Ayo. Jadi ibu sing popis, jangan oleh gede. Tongos binah ibu, ada coba tawang Déwa. Itu di pokok nama ibu, ya, ya, Pak. Sampai arep ini nyamongket kayu di Déwa. Ini sing misi pes. Hah? Ini sing misi. Pes yang ini kembali pesuang. Ini pesuang, maunya panjang lagi pes. Nah, yang gitu, nah. Ini lurus, lurus, itu tadi baru cokor dulu. Saya ada pelek, Bu. Hah? Pelek apa anu ini nah lo? Paman kurang koné. Orang ada paman. Raja itu dia panjagernya, no. Iya, sapunika. Ayo, bos, ada atur ikan kalau itu. Yang bos pada bocor Déwa, lagi mereka dulu, atur pada bocor Déwa. Teman-teman. Titiang anu apa? Kasep, Paman masih nyayaga. Sawiréh kéto gegaduhan panak gelah sing kena bedekong apa betul. Yén kadi asapunika téh pawacanan Palungguh Cokor Déwa, banggiang taler titiang nyayaga, mangda prasida paokan Palungguh Cokor Déwa pamekas ngentos linggih Palungguh Cokor Déwa. Durus malinggih ring purian, banggiang titiang pacang nampek. Nah, saja kéto gelah lakar malinggih. Inggih, durus, durus, Ratu Déwagung. Titiang inggih. Apan sampun siaga Ida Anaké Agung, paling melah déwék matitik. Bibi, tong udah dadi jelék-jelék kéné manah gelahé, Bibi. Asan-asanan gelah sing jengé pajalan gelah tulak wali ka jagat Bapura, Bibi. Sayuwakti Ratu Palungguh Cokor Déwa, titiang kénten nén ica niki kadi rasa tios sakadi né daweg niki budal tulak wali Ratu ka puri. Ica niki amiwah to. Lu ngerayu sing bisa kewang. Terus diulah. Cek, dok. Dok. Oh, ya, ya. Apa? Adi nak, no. Berani iki. Udah di alas ada nak cekek kéné. Wah, balik, balik. Sikilnya balik. Tidur masih. Oh, asli nih, so. Ini ada dua nih. Au. Nek besi apa sekan lemo? Au. Nek ni keririk. Keririk, keririk itu nengeng tuh. Oh. Nek karo bébék tuh. Oh. Saja tuh melengeng cek bébék. Saja cek melengeng tuh, nak cek beginyung. Oh, cek beginyung tuh. Kinyung-kinyung cek nih. Asli, asli. Ané besi kan manusia. Ané besi kan keririk. Aduh, nek kan teman tuh sebenarnya. Keririk apa nih, Dermawan? Gitu. Apa, apa? Lan domplok tuh nya. Loh. Loh, loh. Loh. Nawegang titiang. Loh, loh, loh. Inggih titiang istri. Sapasira jero puniki? Enggak ada cekeke, pemain. Nih, sira minum madu. Oh, ada kau, yo, ada kau. Wah, wah, wah. Banang rayu. Niki sira niki. Mangké dumun. Yén dados titiang uning sapasira jero puniki? Manusa, nggih. Nggih, raja, ya. Raja orang-orang yang paling sugih. Raja, ni marona itu pemikiran yang kali. Dua bisa. Niki wau raja niki jago. Niki raja. Raja. Raja uring di Karang Tanggul. Tanggul. Tanggul, belah. Raja niki. Nih. Adi ada raja buduh-buduh ke kene ni. Buduh-buduh mbok lapis. Terus, Pok. Tadi pes yang awak, bebok. Woi. Ini berdua aja niki siap ke siap. Setia. Siap, ini tinggal 3 jam. Sing mati ini, Pak, jadi dong, Pak. Baru bonang. Tabang lah pantun ya. Nah, pantun ini, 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 ini. Cing orang cakep nah. Ya, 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 ya. Pantun orang cakep. Pantun. Ke Badung ke Kintamani. Cakep. Beli BD ka Kediri. Cakep. Cakep nganyai-anyai. Jet ni cara keririk. Waduh, tidak cakep jadinya. Seketo pantun. Nak kéwang alih jet ke kene, no, ni nganeh, dah, nganeh, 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 Pak. Ayo, kita yang kejong barang yang nganeh, sing ya. Nganeh, nganeh, nganeh. Jet ke gede, Pak. Jet pantunnya. Dalam pantun. Nggih. Kesrama mapakaian ngiting. Ngaba kisa masepatu. Artiné? Yén kalah aja mulih, Kang Wak. Yén kalah aja mulih. Ya, kita aja. Mangkin kéné kan boleh gini, Ibu Agung. Niki bagus Déwa ada yang ragu kulonan. Dari anak nu rayu yang kéngkén, nu kakak kéngkén. Adi. Ya. Ya, ya, ya. Dia. Ini nggak. Gending. Ya. Tadi apa namanya di gending, Bang? Gending. Gending, gending. Iya, gending, Bang. Apa namanya di gending, pipis, apa tuh tadi ya? Pantun. Ah, sosis. Sosis. Sosis cupu. Sosis bumbu goreng. Sosis pun dong. Sosis ya lato-lato ada. Aja lato-lato. Nya lato-lato sang. Orang kan nanti apa beli ngelah. Ini ada. Nah, begini, begini, baru. Lote-lote cokodo gitu mah. Kamu nggak po. Magending jauh rin gelah sing bisa magending. Wah, mau nanya apa magending? Bagong, bagong, protes nonton nih. Tengah-tengah kena oyong kena sudah lah mati. Kalau begitu ya mepet. Ada yang bawa kita kan. Ini ada pede kan semua. Jangan dibuang murah ini. Bagong, yang Bagong ini nemu cinta apa sih? Temu cintaku. Wah, gending kan tak parah. Kita uang di depan, nanti bisa. Sing magending kan. Oh, sing magending tau. Nah, balik deh, yang apa? Nah, nah, magending, magending. Aduh, beli gumine panas gati. Sing lemahne batangnya masih angker. Yen mesabut pesu pelep-pelep. Yen meleleh. Cik. Cemak isinane kelengone. Ya, aduh, ini kan panjang. Harus, harus. Botawang legune gala-gala. Yang mesari metrano bawa-bawa. Asik. Lagu jani umurne bujuk-bujuk. Selat anu, iya masih bujuk-bujuk. Lagu milen. Bongnya orangnya sing kena ya. Lagu. Tiang dot sate bareng jak beli. Ini ngomongin gede sate aja beli belum pancen isinya. Apa dia lagi aduh tanya aja pilih sana aku udah jegek. Sing nyambung, ini ada jegek, masa? Sing nyambung lagunya yang gitu mesra nak gaya. Oh, gitu nah. Ini mah. Aduh beli bangkiange sakit pesan. Yen memules doprakan kecang-kecang. Entu ngapa bangkiang kecange uwung. Ajit enyi terus ngaden-ngadenan. Kompo, tak mau kompo. Jang berat, jetak lah, jadi ngedian. Pikir lagu muka tuh. Pasti becik nyosol jit nih. Becik lantang, kabesar jit nih. Nyosol dong sing. Orang nguri kan. Yen tiang dadi bungan cempaka anemi. Yang kene jembangko, yang kene apa lanjut? Beline dadi dangap-dangap. Musik jep, malu. Musik jep, gede, gede. Mau tinggal di jep. Goblok, goblok, goblok. Saya kata gini, ya. Jauh. Pipi bapak. Belang mecelep, apal. Belang melok, cap. Ini mana pragina profesional. Wah. Mau lengah. Yen tiang dadi sunde setrengking, apan galah. Balas. Likan dadi tukang komponen. Bengkel lagi. Ketitin pensopetus. Kapok, kapok, kapok. Berangkat bukan? Tadi saya rumah anjing. Ya, ya, di sana, di sana, ya. Di sana, mana jalan aja udah sugih. Medue emas, aku. Apanya demen tuh, aku demen. Aku aja tidak milih mesin. Bang Doko nih. Jangan makin dosen. Kalau Bagong yang nyala. Nah, yang ya, iya, langkahnya wuk nih. Ya, pokoknya yang belakang, kalian. Ini, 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 Bu. Tipe-tipe lagi. Jadi, payu bo, gendingan bo. Kéngkén cara paman menikmat tubuh ya perkosa. Iki kan di alas. Yang penting jadi sih. Aduh, dong sih. Panas, panas, panas. Nih. Yang cok ini ya. Langsung buka. Perkosa, perkosa. Oh iya, nah, gua uluk. Waduh, sira niki dados purun ring arin Palungguh Cokor I Déwa. Raja, raja. Raja lah. Déwa, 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 sang anom bagus, déwa. Yén sing demen gelah narka, kacingak ban busanan déwané. Sinah déwané okan sang welang. Yé, yang mula paling sugih, ya. Ah, mula yang mula raja paling sugih. Raja paling sugih, ya. Yang paling sugih di Serongga. Mula itu raja. Eh, baru ati. Dagang mas, kebas, dayang ini. Ati mula, mula. Saking mana? Raja ulian nih. Uling di Karang Talun. Tangan déwané. Anggur. Sing anutin sesana. Di Jawa, di Jawa. Okan sang welang. Tapi balik déwa parikosa. Yé, yé, negara. Ada perempuan. Tidak ada siapa-siapa. Yang jelas. Jelas, boleh. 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 Burung terbang, apalagi burung itu ayu, bisa ditembak dari sini. Oh, yang itu di Karang Talun. Itu peraturan. Undang-undang di Karang Talun. Setiap cewek lewat boleh diperkosa. Ya. Undang-undang dong tuh. Deregulasi, men. Ah, raja nak mula dadi. Disusun di RKP, rencana tindak lanjut kalau nak kengken. Ya. Ayo, sini, ini begini, dari DKI. Wih, ternyata ci uli di Keranjang Sanggul. Ah, Keranjang Sanggul. Uli di Karangkuang. Wih, ada macam-macam. Ini ada dorong putra oleh puri-puri, Bang. Apa lagi hijau-hijau? Tingkah déwa sing anu ngokang sang orang. Né jani déwa bangsa. Mas, ya, Bu. Saja déwa wani. Ya, ora sih. Iya, sing ngerti. Né mula tuah lakar mula pati kéné. Sing ngerti, nak wani sing ngerti. Lah. Wih, pakai mau jago nih, ya. Ora perkosa, sing perkosa. Niatnya benar-benar sing perkosa baru. Baik-baik aja lah. Kadang lu baik deh. Cak, cak. Kalau turun nih, Dewa. Lawan, Bu, lawan. Jangan kena, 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 nah, jadi. Eh, malu, deh. Sané madan patut, Gus. Eh, malu, kemana sih kalau malu, deh? Nah, angkat tinggi, siap. Wah, ya, angkat tinggi, ya. Hup, siap, siap, siap. Oh. Siap, tujuh harian, tuh. Tujuh harian. Harian 100, harian sebelah. Kok sih tujuh harian, ada? Eh, 7 hari. 7 harian. Tenaga dalam, malu. Oh, iya, tenaga dalam. Eh, malu, deh, malu. Biasanya tuh, iya, iya, mau beriak nih ke tanah tak dalam, bunyi kita minta napi nih, cak, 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 tuh. Bani, cek, bani. Saja, saya bilang itu. Sama kantor sini. Jangan ini, jadi dua, aku dulu. Cek, ini cocok, cek, sama aja, kan. Yang ini aja, nih, cek, sama aja. Ini cocok, cek. Barang. Yang belakang. Ah. Yang. Sekarang. Nah, bener. Yang kula mau gisik lagi, nyambung di dulu. Ya, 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 jatuh. Iya, main. Ya. Bukan. Lawan, tuh, lawan. Lawan. Petarung mabuk, lah, eh. Nama klip, nama klip, nama klip. Kamera, kamera. Lawan, lawan. Lawan. Kok putus sama sih? Pindah tempat, pindah tempat. Bro, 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 eh. Kok putus sama sih, bro? Dan lengah dua. Maksudnya kan? Ibu, para gelap ya. Teka né wani né kadén dong gugul-gugul. Para sipa macelep. Gugul. Potong blok ya. Ba kena tu. Cara dibom ya. Dari asal mau KTP. Macam mana bu ya? Siap di Déwa. Dia kangen kau. Iya, iya, siapa dia? Ya, sebenarnya benar nih kalau. Oh, kan dikulin tahu, Pak? Iya. Semeton Déwa nih. Terus ini itu. Bagus. Oh, ini mana nih beton? Beton. Di Déwa sing kena kan ngelingang ibu nih. Tawang beton. Iya, ternyata. Semeton. Taruh saja titiang ring anggan jeroné. Saha. Jeroné wénten iriki, panggih titiang. Sampun sira waktu sudah ring anggan jeroné, saha. Panengal tangkil dados. Sing nyalan anaké buka ibu Déwa sing inget tekén ibu. Sawiréh pidan dugas i Déwa nu cenik-cenik, biasa Déwa mapalihan ning ngajak okan ibu né. Ibu né, né jagat Karang Tanggul. Bukan air. Alih kisahné ke bawah jagat Karang. Nggih. Aja di Déwa né nak sesai pidan mai. Bukan tadi kalau barang-barang begarang nyunyu. Iya. Jadi asal punika, Ibu Agung. Titiang nunas geng titiang tangga dengan ibu. Ring galah kadi mangkin. Man maka sujatiné Déwa nak lakar kija muda teka dini. Sing nang nyaman tengken ibu Déwa kalau mai ni. Ibu Agung. Kembali raris titiang nunas geng pangampura dengan ibu. Sujatiné titiang jagi pacang lunga mrika ka Dapura. Ning wénten. Pinaka ajin tiang irika nganggon yadnya. Titiang punika dados pangrajeg karya irika dados ring tengahing margi. Titiang nénten antuk ngamargin margi sané wénten ring tengahing margi antuk tiga wénten. Dadiné I Déwa paling sing kena ban I Déwa malih nambah kati lantas I Déwa kan ini gitu. Sayuwakti pun. Yén sing bener ban ibu, okan ibu dan di Dapura, bener ya, Ibu? Mula jegég pesan, mula uling alit, mula betawang ibu, mula ayu pesan, nah, ini ngajak dadua. Ibu. Sawiréh sedeng luung kena yén kerasa yang ban ibu. Ibu masih nak maan ya, ulama kebo kan nangkil, kan ajin, cendingnya ning ayu. Loh, ibu boleh ulang lantaran mrika jadi pacang lunga ke Ibu kan nyaksi masih upacara ritual di jangan Dapura. Sawiréh né jani yang kami katakan ibu. Suba peteng, suba sanja adané. Sing yén luung galah I Déwa lakar nglanturang pamargi. Ngoyong ja malu dini. Sirep malu aja bos, larian malu aja bos. Yén bé I Déwa paling dia nanti aja aja barang-barang. Dan becik mamargi di hari kaon. Adi ayu, ampura, adi ayu. Gitu, ini dia pelih, dia merasa pelih, dia pelih. Nanya adi nak kemas. Dia makin kemas. Bagus. Ini kenalan dia. Ini kesulitan bagus kalau kabeh titiang. Wantah niki gerah titiang ring Sumber Dwara. Sayuwakti sakadi maos Agung, Rabi Agung. Niki sampun nyaluk sané kala. Apa sané dados? Kan sané kemaos dateng titiang mamargi ring galah sané kala puniki. Ini oleh Cik Dwagung, baru ini ngomong bangkit. Woi. Malu dah, Ci. Tuh, ini udah Cik. Siapa beli bagus kamarnya? Nggih. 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 Nggih, si petakon, bukan. Semeton. Oh, nyaman lah, nyaman lah. Yang ini udah mengalun. Udah mengalun. Itu yang bekuang kamar di puri. Ah, niki udah. Cai di sisi malu cai. Aduh, ayo malu. Eh, tuh banyak proses. Cai ini. Nah. Oh, I Déwa jadi malu. Nah, main, nah, bersih, bersih. Main, main, main. Ini malu, nah. Apa bareng-bareng nanti saling ajak. Ajak, nah. Ajak. Oh, main, main. Ya, tiang jagi pacang. Mama, marérén malu kita nak kopi, aja malu balik. Ada gelah kopi. Eh, Ibu. Ayo, Bang, sampun.